إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Her serdemek û zilamên wê yên awarte hene. Hewldanê dikin ku riya miletê xwe ronî bikin û yek ji van zilamanan Şêxê Pekrewan Mihemed Maşûq Xeznewî û ji bo em her tiştî li ser Pekrewanê karê pîroz nas bikin û zanibin kengî û li ku ji dayik bûye û çi xwendiye me berê xwe da kurê wî Doktor Murşid Maşûq Xeznewî û ji me re got. Şehîd Maşûqê Xeznewî Xwedê Teala rehma xwe lê bike, meqamî wî na alî bike li beheştê, di 25ê meha yekê 1957 li gundê Til Me'rûf hatiye dinyayê, kurê Şêx Îzzedînê Xeznewî ye, xwendina xwe yî destpêkê de jî li gundê Til Me'rûf qedandiye, ew xwendina ku em merhela îbtîdaî ye. Piştî merhela îbtîdaî Şehîd Maşûq berê xwe daye xwendina şerîetê, xwendina îslamiyetê, li gorî sîstema kurdewarî xwendina şerîetê, xwendina îslamiyetê di hicra de dihate xwendin. Şehîd Maşûqê Xeznewî berê xwe daye hicra, hicra ku tê de xwendiye hicra kalkî wî ye ku di destpêka 1900î de hatiye avakirin li gundê Til Me'rûf, xwendina xwe yî şerîetê li hicra qedandiye, li hicra kalkê xwe, got sîstema me yî kurdewarî de em jê re dibêjin kitêbên rêzê li wir qedandiye. Di xwendina hicra de Şehîd Maşûqê Xeznewî xwendina xwe yî sistemî, em bêjin ya li gorî nîzama Sûrî, sîstema Sûrî jî bi rengekî azad, ku me jê re digot hur, qedandiye. Sala 1974 a merhela î'dadî kefae qedandiye, 1977 a merhela thanewî bekelorya bi dest xistiye, li gorî ji min re hatiye gotin li Thanewiya Erebistan li bajarê Qamişlo. Piştî vê merhelê ku bekelorya xilas kiriye, xwendina xwe yî rêzê jî ya hicra jî xilas kiriye, Şehîd Maşûqê Xeznewî xwestiye ku xwendina xwe ya şerîetê bi rengê akadîmî biqedêne. Ji ber wê yekê berê xwe daye Şam, li Meheda Emîniyê ku niha halê hazir di bin mizgefta Zehra de ye li Mezzê, lê di wî zemanî de di zemanê Şehîd Maşûqê Xeznewî Meheda Emîniyê li Babil Cabiya bû. Şehîd Maşûqê Xeznewî çûwe wê dê xwendiye, bi sebebê xwendina wî na, bi pêşketina wî na di sala dawî de hatiye qebûlkirin, sala 1978 xwendina xwe qedandiye, bi derecekî gelekî êpê bilind, netîca ku xwendina wî na bi derecekî gelekî bilind bû, bi erebî mumtaz bû, minhekî xwendina kulliyetê jî bi dest xistiye, berê xwe ser wî esasî daye dirasatên camiî li Medîna Munewwer li Camia Îslamî, xwendina bekeloriyos, lîsans, sala 1984 a de qedandiye. Dirasatên ulya ku em jê re dibêjin macistêr di sala 2001ê de li Kulliya Îmamê Ewzaî li Beyrûtê xwendina xwe ya macistêr xilas kiriye, înwana rîsaleta wî, îtruha wî na El-Emnul Meîşî fîl Îslam. Di 2004 a de dereca diktora bi dest xistiye li Camia Îslamî li Pakistanê, înwanê rîsaleta wî na Et-Teqlîd we Etheruhu fîl Fitenil Mezhebiyye. Gelo Şêx Maşûq wek malbata xwe û hevalên xwe ramandibû? Ji bo em bêtir ramanên pekrewan yên olî nas bikin, me berê xwe da Mele Mihemed, Mele Reşîd Xerzanî û ji me re got. Ez Mihemed Mele Reşîd Xerzanî me. Wek. Malbat elaqeta me bi malbata Şêx Maşûq re, malbata Şêx Ehmed re emrê wêna sed sal heye. Dinasiya bav û kalê me bi hev re hebûn. Ema Şêx Maşûq me ew nas kir piştî wefata bavê wî na di nav wî û bavê wî de hinek nakokî meşakil hebûn. Bavê wî didî ku riya dixwaze ew jê derketiye. Ji ber Şêx Maşûq xwendina xwe li Şamê kir, li Siûdiyê kir. Yanî ew rotîna tedrîsa berê di nav malbata xwe de dixwend eweya pêrşikest yanî ew xwendina nemetî gûlo di hicra de di nav sofiyê bavê xwe de diqedand. Bi vê derketina wî nayê çû li Şamê xwend, li Helebê xwend, li Siûdiyê xwend hinekî mêjiyê Şêx Maşûq firetir ji nerîna malbata wî na pêr çêbû. Ji xwe me got piştî wefata bavê wî na rehma Xwedê li temama be. Me ew nas kir hat Qamişlo piştî 92 bû nod û çend bû nema xweş tê bîra min. Yanî wefata bavê wî 92 de bû. Ew hat Qamişlo li vê derê li camiyê Qamişlo xutbe didan. Û merkez jî vekirin Merkez Ihya Sunne. Yanî ew jî em fêm bikin yanî ka meqseda wîna ji vê merkezê çi ye û ev unwanê merkezê Merkez Ihya Sunne divê gelek bînin bala xwe dixwaze carekî de sunnetê vegerîne yanî wek selefîtî kiçêke. Ema meqseda Şêx Maşûq û hevalbendê wî di vê merkezê de ne ev bû. Merkeza wan paqijkirina sunneta pêxember ji wan hedîsê bêbextî û mewdû û carina bi navê hedîsê sehîh jî hatine gotin lê ne eql qebûl dike ne mantiq qebûl dike ne civat qebûl dike û hem ne muwafiqî Qur'ana pîroz jî dixwestin heyewiyetekî saxbûnekî têxin sunneta pêxember de aleyhî selatû wesselam. Şêx dewleteke olî yan ilmanî dixwest û ji şepêla parastinê bû yan ya sazkirinê bû. Ez çûm ziyareta wî destpêka wê nadim wê merkeza wî de merkeza Ihya Sunne û piştre jî di gelek civata de em bi hev re rûniştin û me ji hev hez kir û kêfa me ji hev re hat û nerînê me jî gelekî nêzîkî hev dibûn. Destpêkê Şêx Maşûq fikra wî na yanî dixwest fikrek însanî bi pêş xîne û hem ol û siyasetê yan ol û sultê ji hevdû dûr bike, desthilatdarî û ol ji hevdû dûr bike. Bi zelalî ban dikir digot ez dewleta dewletek elmanî divê hebe yanî dewlet divê elmanî be. Ne bi mana dewlet divê dijminê dîn be ji ber di eslê xwe de êgir elmaniyet daniye gotiye em bi yek nêzîkayê nêzîkî temamê ola bibin ne dijminaya dîn ema ew dewletaya mafê her kesî tê de hebe mafê her olî tê de hebe her netewî tê de hebe dewlet dewlet rêveberîkî dinyayê yê bera ne bi navê dîn be ji bona pêşketinek di vê dewletê çê bibe û hem ol jî ji gemara siyasetê dûr keve paqijî ke ji ol re û hem ji siyasetê re jî nema ol dibe amûrek dibe edatek di disê siyasiya de dijî muxalifê xwe bi kar bîne. Di Sûriyeyê de wekî her welatekî musulman e. Cemaetên Îslamî em bêjin grûpa oldara di navbeyna dê grûpa de ye, di navbeyna dê teyara de ye ku teyarên teqlîdî ku ji wan re tê gotin muhafizîn û teyarên nûjen ku ji wan re tê gotin îslahî. Şehîd Meşûqê Xeznewî tev li guh xwendina xwe hemî jî bi rengê teqlîdî, muhafiztî xilas kiriye, ji ber ku xwendina xwe di hicra de xilas kiriye, di wan sistemê oldariya kevn ku malbata Xeznewî jî tê de ye. Lakin Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî netîca xwendina wîna li gelek welata, netîca dan û standinî wîna û huzûra wîna di kongir û semînara de li gelek welata, dan û standina wîna li gelek civakên rengereng û xwendina wî bi kûrayî ji fikr û ramanê îslamiyetê re berê xwe daye îslahiyetê yanî fikrên îslahî, fikrên nûjenkirî. Fe tevlû go yanî Şehîd Meşûqê Xeznewî em bêjin ji medrese û hicrên muhafiztî yan jî teqlîdî derketiye, lê fikr û ramanî wî ne bi rengê îslahî bû, bi rengê nûjenkirî bû. Ji ber wê yekê li bajarê Qamişlo senterekî îslamî damezrandibû, di senterê Dîrasatê Îslamî ku te mutexessis bû bi nûjenkirina olî de, tecdîd el-xîtab el-îslamî. Nêzîk de jî înşaellah di Kitabekî wî heye, pirtûkekî Şehîd Meşûqê Xeznewî bi navê Rîsaletî fî Tecdîd, Nama Mid Nûjenkirina Olî de, eger tercema min dirist bê, ev xwe kitab bi zimanê erebî ye, Rîsaletî fî Tecdîd di bin çapkirinê de ye niha, înşallah nêzîktirîn weqt de hazir dibe. Ew fikr û ramanî wî na heme têne xuyakirin. Şehîd Meşûqê Xeznewî rast e. Ji malbatekî muhafiz e, rast e xwendina xwe jî hemê bi rengî muhafiztî, teqlîdî xilas kiriye, lê Şehîd Meşûqê Xeznewî ji grûp û cemaetên îslahiye ê nûjen kiriye, fikr û ramanî wî jî tev şehdebûnê ji vê meselê re dide. Ne tenê di hêla olî de lê di hêla netewî jî Şêx Maşûq li pêş bû. Me xwest nas bikin çawa û kengî ramana netewî di mejî û dilê şêx de hate meyînandin û çi daxwazên netewî dixwest. Fikrên netewî di fikr û ramanê Şehîd Meşûqê Xeznewî de di gelek merhela re derbas bûwe. Yanî wekî mîna zencîrekê ye, mîna xelekên dûvhev de ye. Di her merhelekî de pêşketinek ketiye fîkr û ramanî wî de. Lakin eger ez bêjim çi salê de ew fîkr û raman dest pê kiriye, Ez dikarim bêjim di 1983, 84 yanî ew fikr û raman dest pê kiriye. Belkî sedema wêna bêhtir ew pirsgirêkên ku di navbeyna malbata Şehîd Meşûqê Xeznewî û gundiyê wan de bûn li gundê Til Merûf. Mixabin Di dîroka gundê Til Merûf de hîn pirsgirêkên neşêrî, nexweş derbas bûne, xîlafekî di navbeyna malbat û gundiya re derbas bûwe, gundiya ji bo xatirên go yanî qewetekê bistênin piştgirtîk ji wa re çê bi di himberê malbatê de piştgirtiya xwe standine ji Be'siye, bi ser wî sebebê jî yanî firqekî hizbî li gundê Til Merûf hate avakirin, mexferekey şurta li gundê Til Merûf hate avakirin, ji bo xatirê ku qewetek ji gundiya re bê di himberê malbatê de, mixabin di eynê weqt de malbatê de bersivekî ne bi hîkmet Bersiva vê gava gundiya da, wê jî qeweta xwe ji ereba girt. Demê ku ereb anîne gund û ereb bicî kirin di gund de, belkî ez rind dikim wê di destpêka em bêjin fikrê netewî di di fikr û ramanê Şehîd Meşûqê Xeznewî de wê ji vir dest pê kiribê. Mixabin di demekî reş e di dîroka gundê Til Merûf de hem malbat hem gundî. Tev ketine wê şaşiyê de wên kêmasiyê de hin bûne sebeb ku Be'sîtî derbasî gund bûn û hin jî terefê di diwa bû sebeb û bû sedema ku Ereb derbasî gund bibin. Evna yanî destpêke ez an dikim wan fikr û ramane de bû. Em zaro bûn hinganê ji me re dihate gotin Şehîd Me'şûqê Xeznewî hin tişt ji me re îşaret kirin lê piştî wê re ew fikr û raman her tim pêş diket. Heta di 1989 de Şehîd Me'şûqê Xeznewî penaber bû li bajarê Idlibê de. Her tim belkî xutbek ji xutbê rojê înê nîne ille ku xwe ji xelkê re dida xuyakirin, dida terîfkirin wek mirovekî Kurd. Xutbe hûn dizanin bi zimanê erebî bû, lakin her tim jî wekî hewl dida ku îşaretek di xutbê re derbas bibe Ez Kurd im. Fe mewzûek vedikir, babetek vedikir, di wê babetê de di ji xelkê re digot wekî nimûne, digot li dev me Kurda wilo tê gotin, metelokekî Kurdî derbas dikir. Hêdî hêdî heta ku vegeraye careke dî bajarê Qamişlo, ji mizgeft mizgeftekê întîqal bûwe, piştre hatiye men'kirin li cemî'ê mizgefta, heta piştî 2000 e, piştî wefata Hafiz el Esed, Careke dî vegeraye mizgefte hêdî hêdî ew xîtab û fikr û ramanê Şehîd Me'şûqê Xeznewî pêş ketine heta ku gihiştiye serhildana duwazdehê Adarê 2004 a de hinganê fikr û ramanê kurdewarî di mêjiyê Şêx Me'şûqê Xeznewî de gihiştibû astê herî bilind demê ku daxwaziya serhildanekê kir û nema çav bê girtin ser wan kêmasiyên ku li ser miletê Kurd tê meşandin. Em bi hev re man, em bi hev re man û em bi hev re digeriyan û em diçûn ziyareta hev. Hetanî di 1004 çêbû ji xwe berî wê hepsiyê me jî pir hatin berdan. Piştî vê bûyera 2004 ê di hepsê de bû hikûmetê berda em çûn ziyareta wan em digeriyan bi hev re. 2004 de ew li Şamê bû û li vê derê hadîsa Mel'ebê çêbû ew êrîşa li ser yanî hevalbendê Ferîqa Cîhad de çêbû. Ji wan kesek ji ferîqekî di bûn navê ferîqa çi bû ji Dêra Zorê hatibû. Êrîşa wan li ser hevalbendê cîhad hat kirin û birîndarî çêbû, dem çû xelkê kuştin çêbûyê, milet pir li mel'ebê geriya. Şêx Meşûq telefon ji min re vekir rehma Xwedê lê be, Şamê bû. Got çi li cem we çêdibe? Min got welleh li cem me li ba mel'ebê gelek xerabî çêbûye û fîşek pir tên teqandin û milet birîndariyê wan çêbûne, dibêjin şehîd jî çêbûne. Got xwezî ez bigihama ser wan yanî bi dilbiêş bû. Heta wê demê jî bi îtîbar ku dostê wî na Mihemed Hebeş di berlemana Sûrî de bû, gelek mesûlê Sûrî jî nas dikirin Şêx Meşûq û gotina wî jî qîmet danî yanî ji ber nerîna Şêx Meşûq nerînek însanî bû, biratî bû. Di demek nêzîk de ne xeter bû li ser siyaseta hikûmetê. Şêx Meşûq hat hat û xebatek mezin kir, xebatekî di nav milet de hem yanî çûna munasebê wan a, ziyareta partiya, ziyareta ehzaba. Di vir de bi Şêx Meşûq re di nerîn yanî em bên wek bêrib pejiqîn, pejirîn. Yek ji wana ol divê vegere xizmeta civatê. A di dua miletê Kurd divê maf û heqê wîna bigihêde. Şêx Meşûq yanî rêbazê wîna di serkeftina van nerînê wî de yekîtiya miletê Kurd bû. Yekîtiya miletê Kurd ne yanî manayê dijminaya van miletê de na ji ber miletê Kurd ê mafê wî ra binpêkiriye. Ewî dixwest miletê xwe bigihîne hev, partiyê xwe bigihîne hev. Ji ber wilo jî yanî xwe neda xuyakirin nêzîkî partîkî yê bêhtir ji partîkî. Illa ku partî na wan bêhtir guh didayê de wan lê dihisand ew nêzîkî xwe dikirin ew baş qe. Ema wî nadixwest bi temama re bidû bisîne, miletê xwe şiyar bike. Li ser maf û hiqûqê wî di riya yekîtiyê de, di riya yekrêziyê de, di riya ne dijminaya wan miletê de belkî biratiya bi wan miletê de û bi wan kesê dî jî dida fêmkirin Şêx Maşûq rehma Xwedê lê be ku mafê Kurdan jî wek mafê we ye. Yanî ti maf û hiqûqê we zêdî ê Kurda tune ne, çilo Xweda maf dayî we dayê Kurda jî. Yanî bi kurtî em bêjin di vir de nerîna Şêx Maşûq bû di xeter tê çêbûn xeterek siyasî xeterek dînî yanî di nerînê wî de guhertinin olî hebûn guhertinin ji aliyê dîn ve hebûn nuhkirina xîtaba dînî nuhkirina mefahîmê kevn bûne bi nerînik nuh nêzîkî civatê be, civatê nêzîkî hev bike, hizkirinê ava bike. Ev di aliyê ol de, nuhkirinekî ol dixwest û jêr kar dikir û hem yanî maf û heqê miletê xwe jî dawedarê wê bû û dixwest di miletê wî na yanî bigê maf û heqê xwe. Kengî Şêxê Pekrewan hat binçavkirin û kengî pekrewaniya wî hat damezrandin û şîna wî çawa bû? Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî nehê meha pênca ji bajarê Qamişlo derketiye berê xwe daye Şam, piştî ku wacibê xwe xutba înê li mizgefta wîna li bajar û Tara Hilko xilas kiriye, berê xwe daye Şam, roja dî dehê heyva pênca Şehîd Meşûqê Xeznewî binçav bûye. 20 roja di heps û zindana de di bin îşkencê û tezîbê de yekê meha şeşa yekê meha huzeyranê piştî 20 roja ji revandina wîna laşî wîna teslîmî me bû nêzîka saet 11 11 û ribekî îlana şehadeta Şehîd Meşûqê Xeznewî di yekê meha huzeyranê de 2005 hate îlankirin, piştî golaşî wîna teslîmî me bû li bajarê Dêr Zor li qebristanekê ku pişt garacê bû, garaca Dêr Zor û li ser wî esasî cenazeta Şehîd Meşûqê Xeznewî veguhosta Qamişlo li qebristana Qudûrbekê hate veşartin. Sedem û sebebê hilbijartina qebristana Qudûrbek ne ne gundê Til Marûf ku qebristana malbatê ye, sebebê wêna ew bû ku di goristana Qudûrbekê de bi dehan Şehîdên serhildana duwazdehê Adarê, şehîdên Qamişlo li wê qebristanê hatine veşartin. Bo wê yekê îxtiyar û hilbijartina malbatê ew bû ku Şehîd Meşûqê Xeznewî di rex wan şehîda de li wê goristana Qudûrbekê bê veşartin. Jiyana Şêx Maşûq bi rengê mesawî bi dawî bû û heta niha jî yanî zelal nebûye yan heşker nebûye ka Şêx Maşûq çilo hat girtin, çilo jiyana wî bi dawî bû, bi çi zehmetî û êşê bi dawî bû. Û konê yanî taziya wî na jî bi rastî şoreşik bû, çend roja derbas bû bi sedhezarê xelkê hazirî wê bûn. Û em wilo dibînim gişê maşûq bima. Wê dewrekî mezin bilîsta di nav miletê xwe de û hem di nav miletê xwe û van miletê din jî nerîna Şêx Meşûq nerîneke însanî bû. Ji yanî ji nerîna însanî didî ku mafê miletê wî ji wek va însanê de heye, dawedarê mafê miletê xwe bû. Carekî de rehmê li canê wî nî pîroz tînin, rehma Xwedê li te be Şêx Meşûq. Em pir mihtacî hebûna te bûn di vê dema han de, di vê dema nazik de. Lê qey wilo siyaset qederê wilo serê me hat. Vê tu dûrî me ket di demekî em pir mihtacî te bûn û silavê me ji malbata wî re, ji hevalbendê wî re pir hene. Carkê di rehma Xwedê lê be. شيخي الحزين من جنتك الفردوسية يا شيخ اعتزل اطلب من ربك الإذن وغادر الجنة فالوطن في جحيم فيرد شيخ الشهيد لن أعود لن أعود فقد ضيعتم دمي وتركتم الوطن ينزف حزين أنا يا بني لا لأني غادرت باكيا ولا لأني تركت أطفالا بل لأنهم لم يدعونني أنهي الرسالة مفجوعون نحن يا شيخي مفجوعون لأنهم خطفوك بالغدر وطعنوك بالغدر وساستنا صامتون ارجع ارجع أيها المخلص فشيوخنا مرتزقة وحركتنا مشتتة وشعبنا يائس ارجع فقد مللنا الانتظار ارجع فنوروز فنوروز تنتظرك شيخي وقامشل الحبيب بعد أن رحلت تاه عائد أنا يا بني في دموع أم ثكلى وإرادة أب سجين وعيون طفل ينتظر جلاء الظلمة في وحدتكم عائد في إخلاصكم عائد عائد عائد.